Awan si Chichak. Ay, may sakayod to yan. Awang kabalayo. Awan ti anak yo. Awan tayo kasi hindi sumo ko. Ay, showman yung natayon. So, nakailatad ti nga rodong lola. Dati si pagigilan nyo. Ang kayo mabasa nga lolo no magbagyo, pagsudo. Kalpasan na nag-viral, iti biyang ti social media, tinpost ni Belia Tamayo Chanyo, iti Barangay Lydia, iti ili ti Marcos, ti sitwasyon ti panagbiag ni Lolo Alfredo Prudenciano. Aday to'y ket nabayag ang nagnanaed, iti paset ti Kabakiran, iti Barangay Lydia, ket na dumaduma a personalidad ken grupo, ti may sa sekta. Iti nagtitinulong ang nangurnong, kadagiti na dumaduma a groceries ken food packs, adagitoy ket na ipaay, ken ni Lolo Alfredo, adati at taga-Solsona, ngemitan ket agnana eden, iti Barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte. Sipod ngamin idi nag-lockdown circuit. Kami makikita nga umiagsaksak do balay min. Then, hango umiagisaksak ti flashlight nan. So, idi ti aldaw ti Sunday, ada nang itid nga membro ti church nga nagitid ti bread ni Sister Nita Eugenio. Naikang kami ti talo nga bread, sir. Tatalo kami mga pamilya iti balay mi. So, DJ panakabagik kuma na pamiintad kini Ama Fred kasi kami makitkita isonan. So, idi that time nga on the way kami nga mapanijay, nag-video kami ngamin. Sa mi inya-upload, diyan kong expectaran nga ado ti na touch ti puso nan ket ado may mo ti nag-chat kanya kon. Then may mo ti napanagiti doon. Tapos kinabigatan na yung may ti family ni Pastor Monte kun na Sister Nita Eugenio. May danang itid ti tulong nan sir. So, di nagtitinulong damutan. Ada nagitid ti bado na, ikaman na, pungan na. Kasi 10 years ka nung nga di nag-usar ti pungan nan. So, nung ka nagtudtudo circuit, kasla naklang ukan nga kukukot ko na kasi first time mapanidya idi. Kami expectaran nga kasi gayam ti kasasaad nang kanayon ng umay balay min sir kasi friend di kabsat ko kani di father ko iso na. Sigon ti istorya ni Lolo Alfredo, ket no apay anabayag ang nagnanaed iti Kabakiran, iti paset na ti Barangay Lydia, ket nagtaraken ti baka, akukwa ti kabsat na. Jadi at sa balay kalapaw ko dyan tuk-tuk bantay dito, bato mo sa balay ito. Ta nagtarakin at tibaka ta may idi nalayos di talong ko dyan sulsunan awa mo pagubra ko. May kadya kabagis ta nagtarakin ta baka ko ng kabagis ko so di nakaalakam ti mesa nga dispersal nga baka. Itatani di naganak inla ko minta nakaot di anak nang agabron. Apan di hindi ko nadang napananan. Nagabroad tata. Katila ko dati 9,000 di bakit. Tikuna ko may di bingay mi di ko. Kumata ko mamilat suka di panakabadik. Bam kad pelang kabagis tabarang nga danto gasgasa na kunamo dia kabagis ko. Gapo iti panag-viral, ti panangtulong dagiti na dumaduma a personalidad ken Lolo Alfredo Prudenciano. Ket nadamag met dagiti agub-ubra iti munisipyo ti Marcos. Kalpasan na ket maysa-maysada, iti nangipaay ti tulong, iti nadakamat alakay. Rason at tinulungan ken pinaaramidan met ni Mayor Antonio Mariano ti pagtaengan na. Adon sa mo nakakita nga DJ Post mi sir yan ta munisipyo so di manon kini
mayor, inga na nga naamuan mo't ni mayor nga dito nga lakay ko kasta agigyan ditan. So inaksyonan mo da po mayor nga timulong kanyanan sir. So nang tadig iti hollow blocks ni Pastor Telwin Tapawan Sanggunian Bayan. So dati may nagitid sir ti darat semento kon hollow blocks. Napalaos ti panagyaman ni Lolo Alfredo, iti paramid ni Mayor Mariano, apagtaingan akara ito agundaway, ket ison iti pagnanaidanan. Diyak makasupapak mayor ti bagin saya at nuta nayaramilan nak ti pagyanak. Ket palalo nga yaman ko. Apo mayor ta sika pelang tinakatulong kanyak. Awan sa bali. Digiti ka kabagyak may dakpayawi di madama ko papatadirin dito yung kayat. Ang kahit yawi mayor panawa nga ro dati balay nga intin mo nga pagnamayak. Ket diyak makasupapak apo mayor Diyos unay ti agnina ta anos mo kanyak nga nangarami diti pagyanak nga bukod ko nga balay. Nagyaman pa ni Lolo Alfredo, ken ni Pastor Monte, iti ili ti Marcos, iti panangipaay na kari iti daduma tulong, ken inbaga ti lakay nga addapay, iti maysa pastor at tagasarat Ilocos Norte, ang nagsulisit, ngem idi nakaornong da iti umabot sa nga gasot ariba pesos, ket madidamaten inpaay, ken ni Lolo Alfredo Prudenciano. Tata ni Pastor Monte, ito tinangtid dito. So dati nagsarita at nagsulisi niya po naganda dahil taga Saratan. Michael, Alex, Ganal, nakasulisit doon sa 100,000. Kaya di namin tininted. Impupospon na yung bagpay at dada Pastor Monte kini Madam itaw. Sigon ken ni Pastor Monte, iti maysa sekta, iti ili ti Marcos. Ket idi kang itingitan ti enhanced community quarantine. Ket inindorsar na ken ni Mayor Antonio Mariano ti sitwasyon ni Lolo Alfredo. Ket sigudmet nga inpaayan ni Mayor Mariano ti tulong ken inparamida na pay ti bukod na apagtaingan a masarakan iti barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte. Ni Apo Mayor amok na naayat tulungan natin amin. That's why dati lakay ngamin adaya bakir. Nakita mi di under COVID, nagsabsabol kami di matulungan din. Nakita mi awam mati kakayaan mi di church. That's why nga in-endorse ko kay Apo Mayor. Ni Apo Mayor 100% ko na natulungan ta pastor ko na na. Okay po. Dejay. Kada ito'y agundaway ket komportablen ti pagyanan ken panagbiag ni Lolo Alfredo Prudenciano gapu itagtultuloy a suporta ken panangtultulong the Mayor Antonio Mariano ken Madam Eli Peralta Coloma Mariano. Kaya napalaos nga pinagyaman ko. Diyos kang inahang kukong ko na. King kadakwada nga asawa na Jay Maria. Dadya sa. Ni Ma'am Ellie. Ma'am Ellie. Kaya ako napalalo nga yaman ko. Nagtawad ti puso na nga tulong na kanya. Nga balay ko pagyan. Napalaos ti pinagyaman mi kin Apo Mayor kani ma'am ta no hangaga po kanya da circuit siguro awan pa lang di pagyanan mi ita dito kasi almost 10 years mimot dito Marcosan ngam awan pa lang ti sarili mimot nga balay. So di pagigyanan mi kat balay mo ti Hawaiano sir. So napalaos ti pinagyaman mi sir tano hangaga po kini sir Antonio kat awan pa lang siguro ko mamot ti pagyanan mi nga kastoy sir. Ako po
Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content. At huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit. Located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.